Bienvenido y bienvenida a la tercera Escuela Internacional de Verano, organizada por este año, el tercero que organizamos la escuela aquí y el quinto organizándola desde Izar. Tenemos una asistencia de un montón de compañeros y compañeras que proceden de Grecia, Italia, Estados Unidos, Dinamarca, Francia y por supuesto del Estado español. Queremos en esta escuela, por supuesto, formarnos los compañeros más jóvenes en las cuestiones políticas básicas. Para ello tendremos algunas formaciones, tendremos un montón de talleres entre los que podemos elegir. Tendremos también los foros de por la noche, pero también, además de formarnos y de tener un montón de debates políticos, queremos avanzar en la construcción de nuestra corriente internacional y para ello también queremos seguir manteniendo discusiones con el resto de organizaciones que a día de hoy están debatiendo con nosotros y nosotros. Pero por supuesto, además de por una cuestión política, venimos aquí también para estrechar nuestros lazos y para pasárnoslo bien, y para eso tendremos las fiestas de por la noche, que sí que avisamos que tienen que acabar a las 2 de la mañana para poder levantarnos. Sin más, os digo algunas cuestiones técnicas. La cuestión de la limpieza, que es muy importante, que no dejemos nada fuera, que recojamos todas las latas, etcétera. Para ello hay un montón de papeleras situadas por los diferentes sitios. Muy importante, sobre todo para los y las fumadoras, que apaguemos las colillas y que echemos las colillas en los ceniceros, porque estamos en una zona de riesgo. ¿Qué? Las colillas de los cigarros. Ah oui, les mégots, on les met tous au bon endroit et qu'on n'achète pas partout dans le camp. Avisamos que estamos en una zona que está en riesgo de incendio y por tanto esta cuestión es totalmente de importancia. Avec les clopes à jeter tout ça n'importe où, ça pourrait créer de vrais gros problèmes. Una segunda cuestión técnica es la cuestión de las sábanas. C'est la question des draps. Que hemos visto que hay muchos compañeros y compañeras que aún no las han cogido. Mais qui n'ont pas pris les draps en fait. Je pense se encuentran bajando estas escaleras en un armario que podéis ver nada más enfrente de las escaleras. De draps et de thé d'oreiller. Et donc si vous n'avez pas déjà pris vos draps et votre thé d'oreiller, c'est le drap qu'on doit mettre sur le matelas. Par-dessus lequel on dort, il y en a plein qui sont là en bas, on descend les escaliers et vous avez les draps à housse en gros et les thés d'oreiller. Donc si vous ne l'avez pas fait, faites-le juste après le meeting là. Y bueno, sin más, damos comienzo a esta escuela con el primer foro que se titula Inestabilidad capitalista, ofensiva de la burguesía y revueltas masivas. Et les résistances massives, les explosions sociales. Va a comenzar la primera intervención, Julio, desde Izquierda Anticapitalista Revolucionaria. Bueno, buenas noches a todos y a todas. Lo primero, por supuesto, agradecer a todas las delegaciones internacionales que han asistido aquí y también a la organización de la escuela que bueno, ha pensado en mí para intervenir en este foro. El título del foro es Inestabilidad capitalista, ofensivas de la burguesía, revueltas masivas y la responsabilidad de los revolucionarios. En nuestra opinión, vivimos en un periodo de inestabilidad del sistema capitalista, cuyo hito inaugural comenzó en 2008 con la crisis financiera, política y social. Este ciclo pensamos que todavía no ha logrado estabilizarse, es decir, que no se ha cerrado. La burguesía no ha logrado solucionar los problemas que surgen con la crisis del 2008. Ahora, eso no quiere decir que no tenga un programa muy claro de cómo quiere solucionar la crisis. Tienen claro que quieren aumentar la tasa de ganancias a través de ejes básicos de intervención.
avec des moyens très classiques. Arrasar con todos los derechos laborales conquistados durante el Attaquer siglo tous les XX. droits des travailleurs, tout le droit du travail dans tous les pays. Privatizar los servicios públicos y todos los restos del estado del bienestar. Et tout ce qui touche à ce qu'on appelait avant l'État-providence. Y en los países del llamado tercer mundo, la guerra imperialista y el saqueo. Dans les pays dominés, évidemment, les guerres impérialistes jouent un rôle pour maintenir la domination. Pero por supuesto la clase obrera y las clases populares no son indiferentes a este programa que tiene la burguesía, sino que han dado respuestas masivas y combativas a esta hoja de ruta de la burguesía. Durante estos 11 años. Existen multitud de ejemplos, desde las huelgas generales en Grecia, el 15M, las mareas y las huelgas generales en el Estado español, las luchas contra la ley El Khomri en Francia, la huelga general en India, que dicen es la más numerosa de la historia, las revoluciones y revueltas de la primavera árabe, o el movimiento Occupy Wall Street, como algunos de los ejemplos. Todas esas luchas y revueltas masivas duran hasta el día de hoy. Si hacemos un pequeño repaso por regiones muy breve, tenemos toda la crisis de los gobiernos de izquierda en América Latina, con la situación en Venezuela y el ataque imperialista, con la aparición del gobierno de extrema derecha en Brasil, de Bolsonaro, y las respuestas que ello ha provocado, el gobierno ultraliberal de Macri en Argentina y también las luchas que se desarrollan contra el mismo, y luego también diferentes revueltas en esta región, como por ejemplo son las manifestaciones y rebeliones masivas en Haití, las últimas manifestaciones de hace apenas 2 semanas en Puerto Rico, que han logrado echar al gobernador de Estados Unidos, o todas las manifestaciones que las caravanas de migración han provocado a lo largo de todo Centroamérica. Por otra parte, en otras zonas del mundo, como por ejemplo en Oriente Medio, sigue la crisis en Siria, en Palestina, o en el Mediterráneo con la migración y todas las muertes que provocan las leyes racistas europeas, tanto en sus fronteras como fuera de ellas, pues Libia, Turquía, Marruecos. Las revueltas de Argelia, o ya por último, por dar un ejemplo también en Asia, las últimas revueltas de Hong Kong contra las reformas políticas que intentaba imponer China. Dentro de este puzzle de la lucha de clases y de la revuelta, el Estado español no es una excepción. Tiene similitudes y particularidades. Por ejemplo, podemos decir que actualmente existen luchas obreras, existen también revueltas con un carácter masivo y contradictorio, como puede ser la cuestión catalana, que tendremos un taller mañana sobre el tema. Pero tenemos también un gran defecto que también se repite en otras regiones del mundo, y es que la izquierda militante, la izquierda revolucionaria y por supuesto también la izquierda reformista, o gran parte de ella, está más pendiente de la cuestión electoral y de la cuestión institucional que de intervenir en esa lucha de clases. Por poner ejemplos sencillos, si miramos las estadísticas de huelga actuales en el Estado español, son las mismas, es decir, existen el mismo número de huelgas que en 2014, año de las famosas marchas de la dignidad que llevan a más de 1,5 millones de personas a las calles de Madrid. Estas huelgas de hecho implican a más gente, pero hacen perder menos horas de trabajo, también dando un ejemplo de la precariedad de los nuevos trabajos, ¿no? Donde más gente
haciendo huelga hacen menos horas de pérdida de trabajo por la temporalidad. Massive et que ça converge parce qu'il n'y a pas de politique qui est menée pour aller dans ce sens-là. U otro ejemplo claro es una empresa industrial como Alcoa, Un exemple d'une entreprise industrielle comme Alcoa, que se plantea su cierre y, por ejemplo, las plantillas de Asturias y Galicia piden la nacionalización para evitar todos los despidos, y una reivindicación anticapitalista, nacionalización bajo control social, como diríamos nosotros, control obrero. Pero, sin embargo, los sindicatos mayoritarios de esta plantilla no apoyan esa reivindicación, no utilizan la situación de la investidura para poner la cuestión de la nacionalización sobre la mesa. de l'usine. Perdón. Et en fait, ces syndicats majoritaires, ils ont refusé de relayer les revendications des ouvriers. E incluso llegan a hacer las fechas de huelga por separado, ¿no?, de estas plantillas, siendo el mismo sindicato mayoritario en todas las empresas de todas las regiones españolas. Ils ont pris des dates de grève différentes des usines qui se battaient contre les licenciements. Eso es solo un ejemplo, luego hay multitud de luchas obreras más pequeñitas, más grandes, ¿vale?, diseminadas por todo el Estado español. Disséminées, mais qui sont très fortes, mais avec une vraie politique des directions syndicales et des familles de les maintenir dans cette situation. Existe también un movimiento que ha sido muy masivo en los últimos años, que es el movimiento feminista. Ces dernières années, c'est un mouvement féministe, évidemment. Con una dirección que tiene muchas contradicciones en torno a la cuestión de la huelga, que es lo que más famoso se ha hecho, la huelga del 8 de marzo, pero existen debates sobre hacer huelgas mixtas, no mixtas, es decir, de hombres y mujeres, huelga general o solo huelga de mujeres, y tiene peligro de orientación interclasista. También han existido luchas masivas de los pensionistas por la subida de pensiones, por la garantización de las pensiones, etcétera, etcétera. Sur la question des retraites, parce que les retraités, en fait, c'est un gros problème la question des retraites en Espagne depuis la Pero crise. todas estas luchas masivas y todas las pequeñas luchas laborales y resistencias, Et toutes ces résistances, como en otros países que conocemos de nuestro entorno, están aisladas, mais elles sont isolées, falta de estrategia de conjunto de stratégie commune. y falta de un contenido político que señale al capitalismo como responsable de todas esas opresiones y explotación. Des travailleurs et le capitalisme et le système. Y desde IZAR pensamos que aquí, por supuesto, las direcciones sindicales y también los partidos reformistas, pero sobre todo las direcciones sindicales con implantación en estos sectores, tienen una gran responsabilidad. Voilà, ils ont une responsabilité dans cette division et cet ensemble de politique, c'est quelque chose qu'on connaît aussi en France. Por último, por poner el último ejemplo, también se empiezan a dar las primeras huelgas del mal llamado capitalismo de plataforma, empresas como Globo, Deliveroo, etcétera, etcétera. Incluso con la muerte de algunos de los trabajadores debido a las condiciones laborales de explotación y de estrés que hace que tengan accidentes de tráfico. Ils ont eu des vraies victoires, notamment sur le statut salarié, etc. Et c'est par la grève qu'ils ont gagné ça. Luego, la otra gran característica de la situación política española, acabamos de tener en este curso unas elecciones generales, C'est la question électorale et du gouvernement. que el Partido Socialista, después de muchos años, ha vuelto a ganar. Ça fait des années que le PSOE, Parti Socialiste Ouvrier Espagnol, n'avait pas gagné les élections. Y ahora está pendiente, si habéis visto las noticias, de si puede formar gobierno o no puede formar gobierno. Il y a tout un débat parce que le système électoral espagnol est un peu différent sur est-ce qu'ils vont réussir à former un gouvernement ou pas. Nosotros pensamos que es necesario analizar y dar una respuesta de por qué, después de la caída del Partido Socialista y de la caída de otros partidos socialistas de Europa, en el Estado español está siendo capaz de reinventarse y de fortalecerse hasta el punto de poder gobernar en estas elecciones. Alors qu'il y avait une chute du social-libéralisme, il y a eu toute une période où il s'est renforcé et qui permet qu'aujourd'hui il revienne au pouvoir en Espagne. El primer elemento que vemos sobre esto es la cuestión de que ha logrado capitalizar el voto útil contra el ascenso de la extrema derecha. C'est le vote utile contre l'extrême droite. Y ha habido una campaña mediática y política muy fuerte sobre votemos al PSOE para que Vox, el partido de extrema derecha, tenga los menos escaños posibles. Lo que viene a actualizar la política del Frente Popular. Donc voilà, ils leur ont fait le coup du vote utile et ça a bien marché.
Como segundo elemento, Deuxième élément, destacamos también un viraje estético a la izquierda que hizo su secretario general, Pedro Sánchez, il y a une sorte bon, voilà, de petit voyage vers la gauche, mais seulement dans la symbolique. cuando en las últimas elecciones generales se convirtió en el socialista del no es no, impidiendo la investidura a Mariano Rajoy, En fait, anterior presidente del gobierno del Partido il a Popular. fait chuter en fait, l'ancien Premier ministre espagnol, Mariano Rajoy, qui était de droite. Esta posición política, Une option, de hecho, le costó la expulsión temporal del Partido Socialista, que después recuperó con un congreso extraordinario a través de la militancia. position à gauche du PSOE. Eso estéticamente provocó una L'ancien ilusión parti socialiste en la militancia socialista y un parecer changement d'orientation. que, Ils ont réussi. bueno, pues que realmente estaba más a la izquierda, los principios del socialismo, etcétera, etcétera. Même si c'était pas vraiment de gauche, ils ont réussi, bon voilà, voilà. Como tercer elemento, la orientación de Podemos también pensamos que ha jugado un peso, ya que desde las últimas municipales, desde hace ya muchos años, lo han revalidado como un socio potable de gobierno, como un socio válido para poder hacer políticas de izquierda a nivel municipal. Y desde que Pedro Sánchez accede al gobierno con una moción de investidura, no han parado de decir que los presupuestos que han sacado con el Partido Socialista son los más sociales de la historia, que lo que es necesario es mayor unidad y un gobierno de izquierda. Ils appellent ça presupuestos. Et en fait, Podemos a eu un accord sur le budget avec le PSOE avant les élections. Y luego, como otro elemento, pues también reconocer que el Partido Socialista tiene una base social bastante amplia y una implantación, un aparato en casi todas las ciudades, pueblos del Estado español, y eso le hizo resistir el sorpaso hacia la superación de Podemos en lo electoral. De Villain, une base sociale ouvrière que même Podemos en fait n'a pas. Vale, nosotros pensamos desde IZAR que frente a este panorama, Voilà, ce qu'on pense. los y las revolucionarias tenemos una responsabilidad, como dice el título de este foro. Responsabilité dans cette Tenemos una responsabilidad internacional de ce que intentaremos abordar de la manera más humilde posible desde nuestra tendencia. Et c'est ce qu'on va faire avec notre tendance internationale, vous savez, c'est la tendance pour une révolution. Y tenemos una responsabilidad estatal. Et on a aussi une responsabilité dans chacun de nos pays, et pour nous, ISAR, dans l'État espagnol. Frente a una orientación totalmente institucional que solo piensa en reducir los efectos de los ataques de la burguesía C'est seulement de répondre par y acumular puestos o poder en las instituciones del sistema capitalista, Podemos chez eux, c'est France Insoumise chez nous. tenemos la responsabilidad de que todas esas revueltas, todas esas luchas aisladas, faltas de On estrategia, propose une politique dans la crezcan place. cualitativamente, tengan una orientación política, Face aux luttes isolées, on a une se politique de federen, regroupement, une politique de cooperen convergence conjuntamente y hagan un movimiento unificado. avec des revendications unifiantes pour gagner, pas seulement pour témoigner, mais pour gagner ensemble. Pero claro, esto es fácil de decir, se dice siempre. Ça, c'est pas mal de le dire. Et on le dit Nosotros, vraiment. Maintenant, il faudrait réussir à le faire. humildemente, estamos intentando llevar una iniciativa On essaye, voilà, para llevar esta orientación que prácticamente todo el mundo defiende a la práctica. dans l'État espagnol pour passer à la pratique sur la mise en place de cette orientation dans l'État espagnol. Estamos impulsando una serie de reuniones y encuentros de debate C'est une série de débats, de réunions publiques, de meetings. que todavía está a un nivel muy inicial. Lo hemos iniciado después de las últimas elecciones generales. Qui sont en train de lancer depuis le résultat des dernières élections, là, la victoire du PS. Y queremos discutir con todas las organizaciones políticas, sindicales, sociales que se han mantenido independientes del reformismo. Politiques, les organisations syndicales qui agissent en indépendance au réformisme, à Podemos, au PS, etc. Y que defienden 4 puntos. 4 points. Ils s'adressent à eux sur 4 points. Primero, D'abord, la denuncia ante las direcciones sindicales y la política reformista. les réformistes et les directions syndicales. Es decir, denunciar que con esa orientación no se van a solucionar los problemas que tiene la clase trabajadora, que son muchos. Donc voilà, ça c'est le premier point d'accord. Segundo punto, que para cambiar nuestras vidas Changer notre vie, es necesario enfrentarse a los intereses de los capitalistas. monter aux intérêts des capitalistes. No existe una posibilidad de convivir pacíficamente con los intereses de la burguesía. No existe esa mediación. Pacifique avec la bourgeoisie. Ça n'existe pas. Necesitamos un programa de urgencia que solucione los problemas de la clase trabajadora, arrebatando esa parte del pastel a la burguesía.
séparant l'affrontement avec la bourgeoisie. Un tercer punto, decir que esto se impondrá mediante la lucha y no mediante la gestión institucional. Si es necesario que nos movilicemos para conseguir ese programa, a través de la huelga, la movilización sostenida, etcétera, etcétera. Y por último, que el sujeto que es capaz de llevar a cabo estas tareas es la clase obrera. Les moyens de la classe ouvrière. La grève. Con esos 4 puntos queremos intentar empezar a solucionar los problemas que detectamos en la lucha de clases. On va essayer de résoudre le problème dans la lutte des classes dans l'État espagnol dont on a parlé avant. Donc c'est une grande campagne sur ces 4 points qui mène et qui s'adresse à toutes les organisations qui pourraient être intéressées là-dessus. Poder coordinar nuestra intervención sindical. Voilà, ça sera dans notre orientation syndicale, dans toutes les organisations syndicales, on va se battre là-dessus. Intentar que los sectores donde tenemos cierta implantación y cierto peso estén más relacionados entre sí. Implantación dans des boîtes qui vont essayer de défendre cette politique-là. Intentar intervenir en el movimiento feminista que es masivo con una perspectiva de independencia de clase. Dans le mouvement féministe avec une orientation d'indépendance de classe. Y muchas más campañas que iremos encore d'autres campagnes, mais d'abord évidemment la question des grèves, la question du mouvement féministe vu sa place dans l'État espagnol. Muchas gracias. In the United States, the repercussions of the 2008-2009 economic crisis are beginning to be felt in far more serious ways than in the immediate years after that crisis. These repercussions are being felt both in terms of a rising combativity of the American working class and in a significant ideological shift, particularly among young people. I want to talk about 3 areas, one of which you may not consider to be part of the United States, but it very much is. The first is the appearance of mass teacher strikes in 2018, which were accompanied by a smaller wave of private sector strikes in the service sector, particularly among hotel workers, and also, really mainly just in Connecticut, but a very large example of grocery store workers who went on strike for 11 days, 30,000 sorry, not just my state and the neighboring 2 states, Connecticut, Rhode Island, and Massachusetts, saw 30,000 grocery store workers go on strike for 11 days. 30,000 workers for 11 days. Secondly, I would like to talk about the recent uprising in Puerto Rico, which in many ways may come out of the blue, but very much builds upon a series of waves in that territory. And thirdly, I would like to talk a little bit about the ideological shift that sees young people increasingly interested in socialist ideas and other radical ideas, but primarily socialist ideas. In 2018, the United States saw more workers on strike than any year since my brother was born in 1986. 80% of these workers on strike were teachers. These were largely statewide strikes in the state of West Virginia, the state of Arizona, state of Oklahoma, but also smaller strikes in Colorado, and a very large strike, although it was in one city. It was a strike that was about the size of the West Virginia strike, one major teacher strike in LA. All of these strikes saw victories. All of these strikes were political. All of these strikes were combative, although they had different organizational orientations. All of them see their roots in the significant austerity measures that have dealt body blows to the American working class for years and in many ways decades.
Following the 2008-2009 crisis, when capitalist profits dropped, one of their first responses was to gut public services. At the same time, they went after the basic rights and abilities of unions to organize and function. One in particular, which was a court decision known as the Janus decision, targeted the ability of public sector unions to collect agency fees of members who were not in the union. So in my work, I'm a teacher, by the way. I've been teaching for 4 years in Connecticut, and in my union, the way, like in just about every union in the country and among teachers, if you didn't join the union, you were still required to pay the union agency fees to pay for those basic services that they provided you, collective bargaining, representation, and so on. You didn't have to pay the full union dues because the union also uses union dues for political campaigns. And there have been prior court decisions saying to make someone pay union dues when the union dues are used in political campaigns is a violation of their free speech rights. Well, the Janus decision said that, well, in the public sector, everything you do in the union is political. And so you can't make any worker in the public sector pay any money for union activity. This was viewed, when this passed, everyone on the left, everyone on the labor movement prepared themselves for the final death blow to public sector unions in the United States. We had seen the lowest strike numbers since maybe the 1920s, maybe even earlier than that, and no one expected public sector unions to go on the offensive in a way that could beat this kind of attack, especially with Trump getting into office, especially with the defeats of mighty struggles in Wisconsin and the defeats in Michigan, where there was no fight back whatsoever for the most part, mostly just teachers backstabbing each other out of desperation. And then the teachers of West Virginia say they've had enough in 2018. Why? Why does this happen? Why does the revival of the American labor movement begin among teachers, and why does it begin in states that all, except for the case of Los Angeles, voted for Donald Trump? There's a few things to point to. One is education, schools, teachers are all highly sensitive to the crises of capitalism. They're sensitive to austerity measures, to privatization measures, to the tightening of management techniques. Schools right now, at least in the US, are zones of highly specialized techniques of managing teachers as well as students, you could even say parents. But schools are also sensitive to, and teachers, to the offensives on their students and their students' parents. They have to deal with students whose parents are working longer hours and can't take calls and can't help their students with homework. They have to deal with students who are not getting enough to eat. They have to deal with students who are facing raids and deportations. Each one of these offensives, every time it happens, what do teachers do? They try to solve the problem best they can within the framework of their school. They get more meals for students. They spend a little bit of their own time working on, helping students after school. They may even help us, they collect funds and clothing for students who are homeless. They may even help students whose family members have been deported. And I know teachers whose entire student populations are undocumented immigrants. But every year this happens, you get a little bit closer to realizing that you can't solve all these problems on your own and in your classroom. No matter what everybody says around you. And the United States, maybe more than any other industrialized country,
propagates the belief that every social problem can be solved with enough education. And if the teachers just did enough, and if the parents just did enough, and if the students just tried hard enough, they could get what you might have heard is the American dream. But at a certain point, that becomes clear that that's not happening. In West Virginia, Arizona, and Oklahoma, those three states comprise the 47th, 48th, and 49th in terms of the lowest teacher pay of all 50 states in the US. At the same time, the schools are falling apart. And can you repeat the lesson? Oh, at the same time, the schools themselves are falling apart. Services have dropped, support staff has dropped. Class size is enormous in some of these areas. We're talking class sizes of 40, 50 students. I had a coworker move from Michigan. It was not uncommon for him to have a class of 40 students. But also, the number of emergency teachers appearing in schools, teachers with no training or experience, ballooned in these states. 2,000 in Oklahoma, 5,000 in Arizona. And one key lesson I think teachers learned was, they can't fire us, they can't get enough teachers as it is. They were going outside West Virginia to recruit teachers to teach in West Virginia because they couldn't get enough people to do it in West Virginia. And at the same time, teachers were not sitting on their hands this whole period. They started talking, they started organizing. For about 5 years, teachers in West Virginia were going to study groups where they learned about how to organize and how to struggle. They found books. They had almost no experience, but they found books teaching you how to organize a union and how to fight. They had a union, but the union wasn't working. So they organized largely outside of their union. And another reason why public sector workers, I believe, were one of the places in which this strike wave began, has to do with the position of teachers in the community. They talk to the parents, they talk to the students. They're one of the best connected workers with the communities they work in. And for a strike to succeed in the modern day, the workers on strike have to have connections to the rest of their class. And that was one of the key achievements that the West Virginia teachers made, was that they did not let anyone think that they were striking for their own pay. It was very clear that they made demands to raise the pay of other public sector workers. They made demands to reduce class size. They made demands to have support teachers in the schools. They made demands, later on, the year later, after they won the first strike, they went back again to make demands to prevent privatization of schools. They were learning from an earlier important strike in American history, recent American history, the Chicago Teachers Union strike of 2012, where teachers said, my working conditions are your child's learning conditions. And they won the hearts and minds of parents throughout Chicago and won a small victory there. And that was fundamentally the model of all these other strikes. In LA, the teachers fought for programs to defend students from raids. They fought for ethnic education, which was ethnic studies which were being taken out of the schools. Again, they fought for smaller class sizes. In LA, they fought against the privatization of the school system. The charter school system in LA was at the point where a private business could go in your school and say, I noticed that you're not using this one classroom. We'd like to have a classroom for our charter school here. And we'd like to have students from our charter school with their own charter school t-shirts attend this school in the classroom within your school. The private businesses were breaking up the public schools piece by piece. And the Los Angeles teachers also won the hearts and minds of the people in their community and was the first non-Trump voting area to win a major teachers strike. The Stop and Shop workers, the grocery workers I mentioned in Connecticut, Rhode Island, and Massachusetts also developed something of a connection to the community around them. Not nearly as substantial,
They didn't have nearly the same kind of leadership. It was very much a defensive battle led by a union bureaucracy that was not prepared to wage a significant fight. But nonetheless, when you had Stop and Shop workers standing outside day after day picketing, they also won the support of the community and showed that support for strike action in the United States is in fact growing, as was the small wave of hotel organizing actions. And yes, they showed the Stop and Shop strike, as modest as the effort was, showed that that there is an increase in support for strike action among workers, with just a modest effort at defending some basic gains that the grocery store workers had made over the past years. They won the support of their customer base. 75% of their customers never entered the store once during the entire strike. And a similar effort in hotels can also be viewed. Our comrades in Connecticut have been involved in some of these successful hotel efforts. Right now, it's amounted to 2 successful union organizing drives that organized 2 hotels, and that were highly led by the union rank and file, which is just one local example of how things are shifting a bit. Let's talk about Puerto Rico. I don't have too much time here. So, the Spanish comrades here and myself and the American comrades, we all have something in common, which is that our states our capitalist states have participated in the colonization of the island of Puerto Rico. Spain for 500 years and the United States for the last 100 or so years. For U.S. exploitation, it began with extraction of surplus value from agricultural labor, then extraction of surplus value from highly profitable industrial labor, especially in the pharmaceutical sector, and in most recent years, through direct plunder via debt and austerity measures and financial control boards. This has not gone unnoticed by the Puerto Rican people, even in recent years. In 2010, there was a massive student response to the austerity measures of that island, where students took over every single public university of the island for days and ran it on their own. And we had one of the leaders of that strike speak at an anti-war conference soon after, and I want to tell you, it was not some spontaneous, leaderless event. The speaker we had come was very clear and very knowledgeable about what he was doing, and in his presentation, he was very capable of quoting Ernest Mandel, other such, leaders that showed that he had some idea what was going on. After the student strikes, the United States government introduced PROMESA, which is effectively, what PROMESA does is it says your territory has too much debt, and so you don't get to decide what's done with your finances. And a special finance board, which is appointed by the very people who have put you into debt in the first place, will decide what's going to happen in your economy. So Puerto Rico had to lower their minimum wage, had to close hundreds of schools, and engage in many other such austerity measures in order to meet the demands of the Finance Control Board. This increased activity in Puerto Rico. Activity against austerity measures, privatization, and so on. Charter schools, by the way, the privatization of public schools was another effort that has been gearing up in Puerto Rico for years now. And then Hurricane Maria hit, devastating the island, putting people in a major crisis situation, and many people commenting, observing the situation, simply lost hope, because the island was hemorrhaging inhabitants. You got to understand, if you are a resident of Puerto Rico, you are an American citizen. So you can move right to the United States
and have more rights than if you're living in Puerto Rico in many ways. So between the austerity measures and the hurricane, people just said, what's going to happen? This island's just going to become a poor, wreck of a place, of a territory, of a colony. It may not produce anything. It may become nothing. Nothing of any significance. But Hurricane Maria did not end class conflict in Puerto Rico. It sharpened it. It made it all the more clear the effects of the austerity measures. It made it all clear the attitudes of the ruling class in Puerto Rico and in the United States. When the power was not turned on for extraordinary lengths of time. When private security agencies guard private property but not homes during the hurricane. When the hurricane itself is used as an excuse to further increase austerity measures and privatization. And that is fundamentally what led to these mass mobilizations and general strike against the governor of Puerto Rico. These demonstrations encompassing hundreds of thousands in a country of 3.5 million. We're talking, this would be as if you were to have demonstrations in the US, 40, 50 million. It would be effectively, the island has been on fire, and after getting rid of Governor Ricardo Rossello, Wanda Vasquez, the new person who's coming in, is already being protested before she can even enter. Now, as we talked about many times, I think it's been mentioned already, there is still very much a crisis of leadership in the United States and in Puerto Rico. But both of these examples show how when things appear to be extremely dark, that is often when the class conflict begins to pick up. When the Janus decision was passed, people already signed the death warrant of the trade union movement, especially the public sector in the US. When Hurricane Maria hit Puerto Rico, people signed the death warrant for Puerto Rico. But neither of the human beings involved in these situations were giving up. They were going to continue fighting. And fighting even harder than before, it turned out. Now, I want you to consider for a second what Puerto Rico means in the United States. I live in Hartford, a town that has one of the highest concentrations of Puerto Rican people in the world. Near me, oh man, can I get like a 30-second extension? 2 minutes? Okay. Near me are other towns with such similar, thank you so much, similar populations. Boston, New York, Chicago, and other major cities also have high concentrations of people from Puerto Rican descent. And when these demonstrations happen, they have solidarity demos. They happen to have common experiences to other oppressed groups in the United States, those who also speak Spanish and are oppressed in a similar but different way. If a struggle in Puerto Rico deepens and finds a leadership worthy of the battle, the way it will rock the United States will be unprecedented. It will make the effects of the Cuban Revolution look cute, I think. This is the kind of imagination that we need to look at the world. And I just want to say finally, we ran a small electoral campaign in my state, Connecticut. We collected about 11,000 signatures to put a revolutionary socialist on the ballot. Talked to maybe 30 or 40,000 people, maybe 50,000. And it became abundantly clear to us that young people are not only interested in reformist socialism, but are interested in seriously dealing with the questions that the project of socialism poses. And it's more true the younger you go. So I'd say under 40, it's significant, it's of note. Under 25, it becomes quite extreme. And that's what I got to say. Il caso italiano era conosciuto come il caso di una straordinaria avanzata e forza del movimento operaio. 40 anni dopo il caso italiano ha un segno per alcuni aspetti capovolto.
la situazione italiana è forse la situazione ad oggi peggiore fra i paesi imperialistici europei dal punto di vista del movimento dei lavoratori. Una situazione peggiore e al tempo stesso una situazione non stabile. Il segno negativo della situazione è data dal combinarsi di due elementi che hanno pesato sulla dinamica della situazione sociale e politica. Il primo, una crisi capitalistica straordinaria, dallo straordinario impatto in Italia, perché in Italia abbiamo avuto un calo della produzione industriale del 25% e un arretramento del 10% del PIL. Non c'è paese imperialista che abbia subito una simile crisi, una depressione più che una recessione economica. Ma parallelamente, in congiunzione con la crisi, anche l'arretramento più profondo del movimento operaio, dal punto di vista dei suoi livelli di mobilitazione, di coscienza e di rappresentanza politica. È interessante cogliere la relazione fra questi due elementi. Tra crisi capitalistica e movimento operaio e lotta di classe non c'è mai una relazione meccanica. Non è vero che la crisi capitalistica produce sempre e comunque una radicalizzazione delle lotte. Dipende molto dal contesto. Se la crisi capitalistica incrocia un processo ascendente del movimento operaio, tende a radicalizzare l'ascesa, come è avvenuto in Italia negli anni 70, nei primi anni 70, anzi a metà degli anni 70. Quando la crisi capitalistica incrocia un arretramento del movimento operaio, tende ad approfondire l'arretramento. Ed è esattamente quanto è accaduto 10 anni fa. Quando è arrivata la grande crisi capitalistica del 2008 e 2009, il movimento operaio italiano attraversava una parabola discendente per responsabilità della burocrazia sindacale e del partito della rifondazione comunista, uno dei famosi partiti larghi, dei famosi riformismi di tipo nuovo, che hanno in realtà demolito la dinamica di lotte importanti dei primi anni 2000 e le hanno subordinate all'alleanza col capitale finanziario attraverso l'ingresso dell'allora governo Prodi. Disorientamento, delusione fra i lavoratori, e la crisi ha approfondito questa dinamica. E questa dinamica di arretramento e di riflusso si è aggravata negli anni successivi e in particolare negli ultimi 5 anni. Dopo la sconfitta dei lavoratori nella lotta a difesa dello statuto dei lavoratori contro i licenziamenti arbitrari e nella mobilitazione a difesa della scuola pubblica, due sconfitte provocate dalla linea della burocrazia sindacale, non abbiamo più assistito a un quadro di mobilitazione nazionale del movimento dei lavoratori contro il padronato e il governo. Questo non significa che non ci sono state lotte, ci sono state e ci sono lotte anche importanti. Penso a tante lotte di resistenza nelle fabbriche a difesa del posto di lavoro, penso alle lotte nel settore della grande distribuzione, penso al ciclo di lotte nel settore della logistica, particolarmente importante per la presenza massificata di classe operaia immigrata, che ha prodotto un ciclo di mobilitazioni radicali dal punto di vista delle forme d'azione e anche dal punto di vista dei risultati.
ma nessuna di queste lotte è stata in grado di invertire la tendenza generale del movimento operaio. Bene, questa dinamica di riflusso del movimento dei lavoratori ha avuto questo arretramento del movimento operaio ha avuto un contraccolpo politico complesso. La sinistra politica è in larga misura scomparsa come fattore politico rilevante nello scenario nazionale. I vecchi partiti borghesi centrali del grande capitale hanno subito anche loro un tracollo sotto il peso del lungo ciclo di austerità che hanno gestito in prima persona. Ma questo crollo è stato capitalizzato a destra, è stato capitalizzato da forze populiste reazionarie come la Lega, il Movimento 5 Stelle, anzi prima il Movimento 5 Stelle e poi la Lega, che non sono espressione diretta e organica del grande capitale, perché il grande capitale oggi non ha più una rappresentanza centrale di governo e più in generale una rappresentanza politica centrale, ma che hanno portato in dote al grande capitale un nuovo blocco sociale popolare, largo, al nord, al centro e al sud, e un blocco sociale popolare largo in cui purtroppo si colloca la maggioranza dei lavoratori salariati in Italia, perché la maggioranza dei lavoratori salariati in Italia, anche nell'industria, vota o il Movimento 5 Stelle o la Lega. Per di più, all'interno di questo equilibrio di governo, il baricentro si è spostato progressivamente a destra in direzione della Lega di Salvini. E la Lega di Salvini certo non ha una natura e un progetto di tipo fascista, ma non ha neanche un progetto, diciamo, di tradizionale centrodestra nel quadro del vecchio bipolarismo. Ha un progetto di regime reazionario di massa, un regime Orban all'italiana, basato su una mobilitazione, un blocco sociale popolare largo, ma con tratti bonapartisti, con una concentrazione progressiva dei poteri nelle mani del capitano, come Salvini vuole rappresentarsi agli occhi del proprio elettorato. E tutta la gestione da parte di Salvini del Ministero degli Interni è esattamente funzionale a questa prospettiva di tipo bonapartista. Tuttavia, se questa situazione, come vedete, è tutt'altro che positiva, sbagliano quei compagni, quelle tendenze che pure esistono all'interno della sinistra e dell'avanguardia, che rappresentano lo scenario italiano come uno scenario di stabilizzazione reazionaria ormai compiuta. Non è così. Anzi, una rappresentazione di questo genere confonde, diciamo così, la fotografia col film, fa un'istantanea della situazione, ma non coglie le contraddizioni, la dinamica e la prospettiva. Numerosi sono i fattori oggi di instabilità all'interno di questo scenario. Li enumero per brevità di tempo. 1. Il progetto plebiscitario e bonapartista di Salvini rappresenta un elemento di contraddizione nella maggioranza di governo e può costituire un elemento di dissoluzione dell'attuale maggioranza di governo. E una dissoluzione dell'attuale maggioranza di governo, persino al di là dei suoi sbocchi immediati, è un elemento di dinamicizzazione dello scenario politico
e può anche aprire dei varchi sul terreno sociale. Seconda considerazione. Questo governo reazionario e questo progetto reazionario non ha un grande margine di manovra sul terreno delle concessioni sociali al proprio blocco di riferimento, perché c'è una situazione economica italiana estremamente fragile di stagnazione nel quadro di una tendenziale stagnazione europea e perché il debito pubblico italiano è gigantesco e le politiche di bilancio hanno delle difficoltà strutturali. Finora il governo si è retto attorno alla contrapposizione a quelli di prima, promettendo un cambiamento. Il governo si è retto, si è sorretto sulla contrapposizione ai vecchi partiti, promettendo un cambiamento. La contrapposizione ai vecchi partiti ha funzionato dal punto di vista della demagogia reazionaria, ma il cambiamento non ha un margine di manovra e di concessioni, al di là delle elemosine, sul terreno delle politiche di bilancio. In terzo luogo, si sono prodotte in particolare nell'ultimo anno importanti mobilitazioni sul terreno politico. Le mobilitazioni sul terreno democratico, in particolare concentrate contro Salvini, ma oggi anche contro il Movimento 5 Stelle, e sono le mobilitazioni antinaziste, antifasciste, ambientaliste, studentesche, femministe. Il movimento delle donne in Italia è più grande oggi di quello che era 10 anni fa, all'epoca dell'opposizione a Berlusconi. Queste mobilitazioni sul terreno democratico non coinvolgono oggi la classe operaia organizzata e per questo non incidono sui rapporti di forza complessivi fra le classi, ma intanto contengono l'espansione populista tra i giovani. I giovani sono i grandi protagonisti di queste mobilitazioni. La presenza giovanile nelle mobilitazioni politiche e democratiche è assolutamente prevalente. Questo può essere un fatto premonitore di sviluppi futuri. E poi queste mobilitazioni sul terreno democratico rappresentano un forte elemento di contraddizione politica che tiene aperto un varco per il possibile ingresso del movimento operaio nello scenario politico sul terreno della lotta di classe. Naturalmente i rivoluzionari non sono profeti e quindi noi non possiamo prevedere i tempi e le forme di sviluppo di una ripresa del movimento operaio e della lotta di classe, ma possiamo dire una cosa sicura, che nella società italiana, nonostante tutto, resta un gigantesco accumulo di materiale infiammabile, di fascine potenzialmente incendiarie. Lo spazio di un'esplosione sociale che secondo alcuni sarebbe annullato rimane intatto in questo paese. E aggiungo, per essere chiari, che tanto più in un quadro politico reazionario e tanto più in un quadro di crisi capitalistica e sociale è molto più probabile, relativamente parlando, che la ripresa che verrà, quando avverrà, non avrà i caratteri di una graduale, progressiva espansione di lotte settoriali o democratiche, ma avrà i caratteri della frattura sociale e politica, avrà i caratteri dell'esplosione sociale e politica. Bene, il Partito Comunista dei Lavoratori, e vado a concludere, è l'unico partito della sinistra italiana che investe in questa prospettiva di esplosione sociale, assumendola come elemento di analisi, di intervento e di proposta politica. Naturalmente anche in un quadro di discussione all'interno dell'avanguardia, perché ci sono compagni che obiettano dal loro punto di vista ragionevolmente dicendo: ma come? Il movimento operaio è andato troppo indietro in questi anni per poter noi avanzare una proposta di esplosione. Dobbiamo ripiegare nelle lotte aziendali
per riproporre un domani una prospettiva di esplosione. È un'obiezione mal posta, perché è fuori discussione che dobbiamo sostenere, tanto più in un contesto di questo tipo, ogni lotta e ogni conflitto, e il Partito Comunista dei Lavoratori fa il suo meglio da questo punto di vista, anche assumendosi, là dove è possibile, le proprie responsabilità sul terreno dell'agitazione rivoluzionaria. Ma il problema è quale proposta generale si porta nelle lotte. E l'unica proposta di sblocco della situazione è una proposta di ricomposizione del fronte generale del movimento operaio, perché solo una mobilitazione generale può rompere l'isolamento delle lotte, solo una mobilitazione generale può trasformare il movimento operaio in un fattore dello scenario politico italiano, consentendo al movimento dei lavoratori di prendere la testa di tutte queste manifestazioni democratiche e soprattutto entrando nelle contraddizioni del blocco sociale reazionario e quindi aprendo la via di una prospettiva di alternativa. Bene, e concludo. Esattamente per questo noi avanziamo come partito nella lotta di classe, nei movimenti e innanzitutto nella battaglia all'interno dei sindacati di massa, una proposta e parole d'ordine precise, una piattaforma generale unificante del movimento dei lavoratori, una svolta radicale sul terreno delle forme di lotta in direzione di una prospettiva di sciopero generale prolungato, non come fatto dimostrativo, ma come prova di forza per bloccare il Paese. E terzo, un'assemblea nazionale di delegati eletti che sia la sede democratica di decisione sulla piattaforma e sulle forme di lotta. Non è un asse di intervento puramente sindacale, è un'impostazione politica. È un'impostazione che cerca di collegare le esigenze che oggi si pongono anche sul terreno sindacale rispetto alla difesa della classe operaia dall'offensiva avversaria a una prospettiva di rottura anticapitalistica e di esplosione sociale. E noi pensiamo che la politica rivoluzionaria sia questo. E non è solo un asse di intervento sindacale, ma è anche e soprattutto un intervento politico, un'impostazione politica che cerca di costruire un ponte fra le esigenze immediate di difesa della classe lavoratrice dall'aggressione avversaria e la prospettiva della rottura anticapitalistica e dell'esplosione, la prospettiva in ultima analisi del governo dei lavoratori, dell'alternativa di potere dei lavoratori, che è uno degli assi di riferimento centrali di tutta la nostra propaganda politica oggi. Perché noi pensiamo, e ho concluso davvero, che la politica rivoluzionaria sia fondamentalmente questo. Cioè che la politica rivoluzionaria non è la politica, come dire, che relega la rivoluzione ai comizi della domenica e poi si adatta alla routine nei giorni feriali. È la politica che in tutti i giorni feriali e in tutte le lotte, in tutti i conflitti lavora a introdurre la prospettiva della rivoluzione e della rottura anticapitalistica, perché tutta la situazione dell'Italia e del mondo è una situazione segnata da un bivio di prospettiva storica, o la rivoluzione o la reazione, e noi dobbiamo far vivere questa prospettiva nella nostra politica quotidiana per ricostruire una coscienza politica di classe, di massa e di avanguardia. Bien, bonsoir. Contrairement souvent au défaitisme un peu ambiant que l'on peut sentir, figurez-vous qu'en France, on est un peu une terre de bouillonnement permanent même depuis plusieurs années. Mais que ça ne se fait pas sans prix. Et je voudrais commencer cette intervention, non pas pour la plomber, mais pour un petit rappel qui vous donne une certaine ambiance. Il y a 3 mois, le 15 avril, au moment où brûlait Notre-Dame de Paris, Antonio Bernanos, un militant antifasciste, était arrêté suite à un règlement de compte avec des militants d'extrême droite. Il a été mis à l'isolement
par mesure préventive et il attend peut-être demain une décision afin d'être remis en liberté. Il y a 45 jours, aujourd'hui, Yael Kirant, que vous connaissez, a été arrêté chez lui, à son domicile, à 6 h du matin et mis en garde à vue 1 jour et demi. Il en était à 15 mois de grève. Et il y a 38 jours, à Nantes, lors de la fête de la musique, Steve Maya Canisso, un jeune de 24 ans, est tombé dans l'eau, dans la Loire, lors de la fête de la musique, suite à une charge policière avec matraque, chien, gaz lacrymo, grenades de désencerclement et LBD. Il y a 38 jours, Steve a disparu, il a été retrouvé et hier, les premières déclarations du gouvernement de Macron et d'Édouard Philippe étaient de dire que le corps retrouvé était bien celui de Steve et que la charge policière était adaptée. 38 jours pour retrouver un corps après pression de la famille, des proches, de militantes et de militants pour savoir où était Steve. Si je dis ça, c'est évidemment pas pour plomber l'ambiance, mais parce qu'à travers ces 3 témoignages, ça révèle le niveau d'affrontement d'une certaine manière qu'a choisi la bourgeoisie, en tout cas au moins depuis 2016. Parce que la France, comme toutes les descriptions que l'on a eues là, depuis 2009, subit des attaques anti-ouvrières et contre la jeunesse d'une ampleur sans précédent. Tous les bastions ouvriers sont attaqués. Les licenciements se font par charrette. À Ford, où travaillait notre candidat à la présidentielle, à Whirlpool, à Gouttière, dans tous les bastions de la fonction publique, c'est le même carnage qui s'opère tel qu'ils ont été décrits par l'ensemble des intervenants. Mais pourquoi, depuis 2016, il y a eu une bascule? Il y a eu une bascule parce que l'attaque gouvernementale et patronale a été sans commune mesure avec ce qu'on connaissait les années précédentes. Mais il y a eu une bascule parce que la réponse à cette attaque de la part des directions syndicales qui ont réussi en 4 mois à nous traîner sur 17 journées de grève sans jamais appeler à la grève reconductible ou à la grève générale, a eu pour conséquence que des militants, des militantes, syndicalistes, associatifs, d'aide qui pour une part s'étaient retrouvés dans la Constitution ou se retrouveront dans la Constitution du Front Social, ont décidé de manière publique, visible, de matérialiser leur désaccord avec cette politique parce que nous, on a appelé le cortège de tête. Et cela a eu des conséquences dans la prise de conscience qu'il y avait une bagarre à mener, non seulement contre l'État, non seulement contre le patronat, mais aussi contre les directions syndicales et politiques qui refusaient d'entamer le bras de fer pour défendre les droits et les conquêtes des travailleurs, des travailleuses et de la jeunesse. Et nous y avons pris en partie notre part. Ce qui s'est passé cette année autour des Gilets jaunes, c'est un des éléments de cette situation où une partie des plus précarisés, pour qui les milieux de mois sont les plus difficiles, une partie aussi probablement la plus éloignée des organisations ouvrières, du mouvement ouvrier traditionnel, a fait irruption sur le devant de la scène, avec des éléments positifs qui sont des acquis pour nous aujourd'hui. Une détermination, un éloignement des structures organisées qui lui ont permis de faire fi de tous les cadres presque institutionnels, les dépôts des manifs, le contact avec la police, l'intervention dans les quartiers les plus bourgeois de la capitale.
C'est un élément déterminant parce qu'il est rentré en résonance avec ce qui, en 2016, avait fait surgir cette avant-garde qui n'est aujourd'hui reconnue par ce qu'elle est et pour ce qu'elle est par aucune des deux principales organisations d'extrême gauche en France que sont Lutte ouvrière et notre parti, le NPA. Alors, dans cette situation, pour nous, la discussion centrale pour avancer, c'est de savoir comment on remporte des victoires sociales. C'est à ce jour, c'est aujourd'hui l'élément déterminant. Alors c'est quoi cette situation? Cette situation, c'est celle où on sent que la bourgeoisie, et il faut bien le dire aujourd'hui, en France, la bourgeoisie patronale, gouvernementale, s'est unifiée autour de la politique de Macron et autour de son gouvernement. Elle est prête à frapper dur, à cogner dur sur toutes les conquêtes ouvrières. Mais c'est une situation aussi où les possibilités d'irruption des jeunes, des travailleuses et des travailleurs sur la scène sociale sont infinies, sont déterminantes. Il n'y a pas en France, depuis des décennies, aucune année sans bagarre, sans lutte. Pas que des luttes sectorielles et éparses, mais des luttes et des bagarres aussi à caractère national. Et dans ces secteurs-là, nous avons un rôle qui a ses limites, que nous devons discuter, et ces 3 jours seront l'occasion de le faire. Quelles sont ces limites? Une coordination, évidemment, la coordination de nos militants, la possibilité de peser davantage sur les directions syndicales. Si je ne prends que mon secteur, le secteur de l'éducation nationale, et évidemment, je me reconnais tout à fait, et je pense qu'on est nombreux ici à se reconnaître dans l'intervention du camarade, puisque nous avions suivi de très près le mouvement des enseignants aux États-Unis. Ce secteur a été mobilisé toute l'année, jusqu'à la grève du bac du mois de juin et le blocage d'un certain nombre de copies, toute l'année, sans jamais être unifié. Dans le secteur du travail social et de la santé, où nous avons un certain nombre de camarades qui interviennent, qui ont construit, de camarades du courant, il y a un enjeu central aussi à ce que ce secteur s'unisse, s'unifie. Et nous voyons encore nos faiblesses pour peser davantage. Et peser davantage, c'est gagner en légitimité, bien sûr, mais aussi gagner dans nos structures syndicales. Et donc, ça veut dire nous coordonner davantage. Mais à chaque fois, ce qui a été posé comme question, et qui est une discussion déterminante aujourd'hui, en France, dans le mouvement ouvrier, c'est la question de la grève et de la grève générale. Et bien sûr, il y a des hauts, il y a des bas. En 2016, la mobilisation contre la loi travail a remis de manière positive sur le devant de la scène le fait que sans grève, sans unification de nos luttes, de nos grèves, sans grève générale pour l'émancipation, on n'arrivera pas à mettre un coup décisif à ce gouvernement, au patronat et aux capitalistes. Et les débats posés cette année, d'une certaine manière, ont modifié un peu cette donne. Parce que dans un certain nombre de secteurs, dont le mien, la question posée, c'est est-ce que l'on peut éviter la grève? Parce que toute la mobilisation autour des Gilets jaunes a fait ressurgir cette idée que par un bordel chaque semaine, on pouvait s'astreindre de bloquer ce qui faisait réellement tourner le cœur de ce système. Et donc ce débat, il est absolument déterminant aujourd'hui. Mais la situation aussi qu'il y a en France, c'est celle où d'autres forces sociales peuvent vouloir gagner du terrain, comme l'extrême droite, qui a fait une augmentation encore de ses scores en nombre de voix en France aux dernières élections européennes. Ou bien c'est les tentatives d'un certain nombre de groupes d'extrême droite durant les débuts de la mobilisation des Gilets jaunes, non seulement de tenter d'y gagner une influence politique, mais qui ont osé, j'ose le dire, taper le coup de poing par 2 fois avec les cortèges du NPA, à Paris et dans le sud de la France. Alors nous le disons clairement,
Oui, il y a une urgence dans cette situation. Indéniablement, il y a une urgence contre l'État, contre le patronat, contre des forces sociales réactionnaires qui pourraient vouloir gagner du terrain, grappiller du terrain, et pas que sur le terrain électoral. Mais de notre point de vue, il n'y aura pas de réponse qui mette de côté l'intervention directe des militants, la prise d'initiative. La bonne réponse, elle ne pourra pas être celle de la majorité de direction du NPA, qui dit qu'aujourd'hui, il y a une nécessité à la refondation d'un projet politico-social, idéologique, radical du politique. En gros, le débouché politique sans lequel les luttes n'ont aucun espoir. Mais ce ne sera pas non plus le projet des camarades de lutte ouvrière, la reconstruction patiente, lente, d'une conscience de classe. Parce que l'urgence aujourd'hui face à cette situation, elle est évidemment bien la construction d'un parti utile pour la lutte des classes, mais pour l'intervention. Pour nous, la tâche aujourd'hui, c'est la construction de la grève générale. Dans cette situation où la tension entre les classes, elle ne fera que s'exacerber. Et où, bien sûr, le rapport de force est aujourd'hui favorable à la bourgeoisie. Mais où, en réalité, les confrontations ne font que se multiplier depuis plusieurs années. Et en France, c'est évident que la question de la violence policière, judiciaire, elle nous pose directement la question qu'il ne faudra pas attendre le moment crucial de la confrontation entre les classes pour se dire il est temps de se préparer, se faire les dents, se préparer, former des militants et des militantes. C'est maintenant que ça se fait. C'est ça la tâche de l'heure. C'est pour ça que notre intervention, dans tout ce qui aujourd'hui a de souffle, donne de l'espoir, refuse le monde tel qu'on nous l'impose, est déterminante. Et notre tâche centrale doit être notre principale préoccupation. Et évidemment, on est obligé de le dire, que les deux principales organisations d'extrême gauche en France, le NPA, qui est le parti que nous avons choisi, et Lutte ouvrière, refusent de prendre leurs responsabilités dans cette situation. Et c'est un élément important de la situation. Parce qu'il n'est pas nouveau, bien sûr, mais ce n'est pas une mince affaire aujourd'hui de nier qu'il y a une actualité de la révolution. Et pour notre part, nous pensons au contraire que c'est un élément déterminant, parce que les bagarres ouvrières, elles reviendront de plus en plus souvent, également dans la jeunesse, parce que ces bagarres ouvrières et dans la jeunesse, de plus en plus souvent, elles contestent en France, et d'une manière tout à fait marquante depuis 2016, la légitimité des capitalistes à diriger ce monde et à diriger nos vies. Alors je finirai sur, évidemment, nous, notre courant anticapitalisme et révolution, et je dirais qu'on a souvent tendance ici, nous, vous, tous les camarades présents, à être modestes. À être modestes parce que pour beaucoup d'entre nous, on s'est construit dans des organisations en défendant une orientation qui était minoritaire et ça laisse des traces indéniablement. Et je crois que bien sûr, il est très important que pendant ces 3 jours, on arrive à faire le bilan de nos interventions, à en voir les limites et comment on progresse, comment on renforce l'intervention dans nos secteurs, mais comment aussi on s'implante dans des secteurs clés, dans des secteurs stratégiquement clés. Et ça, c'est une discussion en soi. Mais une fois qu'on a dit ça, je crois qu'il faut aussi que l'on voit les acquis importants de nos courants, de notre courant AR, de nos courants et de ce que nous faisons. Et sans mordre sur le forum qui lui sera dédié, je voudrais évidemment quand même, 1 an après notre dernière école, parler de la grève des postières et des postiers du 92, parce que je ne sais pas si vous vous en souvenez, sûrement que oui. Il y a 1 an, on avait conclu notre école en disant, on espère que dans 1 an, cette grève sera terminée et que les postières et les postiers auront remporté une victoire revendicative. Et je crois que nous-mêmes, en France, nous-mêmes dans le courant, nous ne mesurons pas encore l'impact de cette grève, pas seulement sur un certain nombre de milieux militants, mais sur la mise en pratique d'une orientation.
Et si je le dis, c'est parce que je crois que cette grève, elle a permis deux choses absolument fondamentales. Elle a permis déjà de mettre en lumière, et je crois qu'on peut tirer notre chapeau, à la confiance absolue qu'ont eu les 150 grévistes pendant 15 mois de la justesse de leur combat. Et sans eux et sans elles, on n'en serait pas là aujourd'hui. Et c'est d'abord à eux, évidemment, que l'on doit tirer notre chapeau. Le deuxième élément déterminant, et qui pour nous est une leçon de choses pour la suite, c'est le contrôle de cette grève par les grévistes eux-mêmes. Et je crois que peut-être vous ne le savez pas ou peut-être vous le savez, mais dans notre organisation, dans le NPA particulièrement, cette grève reste un débat larvé, qui n'est pas exprimé, qui va peut-être petit à petit s'exprimer, mais qui ne l'est pas encore. Et cet élément de contrôle de la grève par les grévistes elles-mêmes et eux-mêmes est un des éléments clés. Mais le deuxième, c'est ce que j'ai envie d'appeler l'ouverture et l'élargissement à des alliés au-delà de ce qu'est le courant, de ce qu'étaient les grévistes. Et je crois, moi en tout cas pour ma part, je me rends mal compte encore de cet impact, mais il faut voir que cette grève, elle a permis d'agréger autour de la mobilisation un nombre de représentants politiques, syndicaux, associatifs, un comité de soutien que les grévistes ont ouvert à la prise d'initiative, à qui ils ont laissé l'espace d'être un soutien pendant 15 mois. Et je crois qu'on n'a pas, je suis sûre, que dans notre histoire, bien sûr, notre jeune histoire à nous, mais que dans l'histoire de notre courant politique d'extrême gauche, de la 4e internationale, on n'a pas à ce jour d'exemple tel de la mise en pratique d'une politique qui gagne et qui est un exemple pour l'ensemble des autres secteurs. Le deuxième élément, enfin, pour conclure, c'est évidemment ce que nous sommes aujourd'hui. C'est notre plateforme, cette 3e école. Je crois que c'est un acquis absolument déterminant. Ce que nous faisons là, c'est construire de manière embryonnaire le parti tel que nous voudrions qu'il soit, le parti révolutionnaire tel que nous voudrions qu'il soit. Et je crois qu'on est arrivé à un moment de cette construction où ces 3 jours doivent nous permettre, à l'image de ce qui s'est fait, et je crois que la victoire des postières et des postiers du 92, c'est aussi notre première expérience de solidarité internationale, pas simplement, entre guillemets, par une motion de soutien, mais par des éléments de mise en pratique, de déplacement, de reconnaissance d'un secteur, d'un pays à l'autre, que l'on n'avait encore jamais vécu les uns, les unes et les autres. Ces éléments-là, ces 3 jours-là, ils doivent, je pense, nous permettre de voir comment ce qui s'est fait au niveau de la Poste pourrait se faire dans d'autres secteurs, mais il doit aussi être l'occasion de nous préparer aux confrontations à venir dans notre international. Et à ce titre-là, je crois qu'il faut qu'on prenne un peu de l'avance. On ne vous le cache pas, nous dans le NPA, les débats sont extrêmement tendus. La grève des postières et des postiers du 92, si elle nous a mis une joie incommensurable à rajouter un élément de crispation politique absolument évident dans le parti, et particulièrement dans sa direction, nous avons, je crois, aujourd'hui la possibilité non seulement de renforcer les liens politiques, fraternels et militants entre nous, mais aussi de décider à l'issue de ces 3 jours des combats communs menés sur le terrain de la lutte des classes, si c'est possible, mais de la manière aussi dont nous allons continuer à mener notre combat à l'intérieur de l'international, qui ne manquera pas de nous mettre un certain nombre de pressions. Je le rappelle et je finis avec ça aujourd'hui, il n'y a pas
un engouement de solidarité démentielle de notre internationale en direction des camarades de l'OCDE, des camarades grecs, pour leur permettre de continuer à avoir un local militant. Ça, ce n'est que la partie visible des combats que nous aurons à mener. Je crois qu'on a 3 jours pour continuer à renforcer ce que nous sommes déjà et convaincre évidemment les camarades qui viennent ici pour la première fois que désormais, ils vont devoir compter avec nous aussi dans leur vie, dans leur lutte et dans leur bagarre.